Ib tug nkag khiav los na. Nyob zoo tus muam. Ib tug nkag khiav los. Koj nyob twg tuaj os? Nyob Noom Hej puas yog? Koj npe hu li cas, xeem Hmoob dab tsi os? Hnub twb muab tshuav lub sij hawm no mus peb yuav los pheej yeej txog kev sawv Paj Kub xeem Hmoob Tsheej puas yog? Los yog hais tias hu nkauj rau nej sawv daws tau mloog na. Li ntawd puas nrhiav tau tus hlub hlub los tsis tau? Cov tsis mus los sij los nrog peb koom kev lom zem nyob rau Tsis tau no kuv kam muab koj tus npawb xov tooj thiab koj tus fev rau kuv pab nrhiav, kuv mam pab nrhiav ib tug rau koj puas laib os. Tej zaum peb yuav tsis sib ntsib nyob rau ntawm Ces muab los saib. Peb yuav nyaib mus rau lwm qhov lawm na. Tus npawb xov tooj los sis tus fev no hlub koj xwb no na yom. Yog li ntawd yog tias muaj leej twg hu los rau koj no puas zoo siab tos txais thiab os? Li ntawd cov phooj ywg, yog tias nej leej twg pom no ces ho hu los rau nws los yeej laib kawg no na, nws zoo siab tos txais no. Ua tsaug na. Nyob zoo tus muam. Koj nyob twg tuaj? Nyob Noom Hej tuaj puas yog? Hnub no tuaj pov pob thiab los tus no puas lom zem os? Los nrhiav tau tus hlub hlub los tsis tau na? Los yog tias tsis tau no puas kam muab koj tus npawb xov tooj los sis koj tus fev rau kuv, kuv mam pab nrhiav ib tug rau koj puas laib os? Los koj tus fev hu li cas thiab tus npawb xov tooj hu li cas no? Peb tus tub ntxhw, hlub koj xwb no yog. Tsis tas li, tsis nco qab nug koj lub npe sub ne. Ntxhw Yaj Pab Cam Thi. Hnub no, thov txim na nug tag, twb yog tej zaum tsam lawv tsis hnov zoo thiab rov qab nug ib zaug ntxiv thiab los txhob xav li cas yog. Thov kom ua hnub no xov xwm peb tsuas no ntsis, yuav nrhiav tau tus hlub hlub los sis nrhiav tau tus rau siab xav na yog. Kuv yog xeem Hmoob Lis os. Nyob puag nram Vias tuaj os. Nyob nram Vias xwb. Na li ntawd ua tsaug los. Nyob zoo tus muam. Koj npe hu li cas? Sua xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Vwj puas yog? Tuaj no hnub no puas lom zem thiab os? Nrhiav tau tus hlub los tsis tau? Yog tias tsis tau no thov muab koj tus npawb xov tooj, kuv mam pab nrhiav ib tug rau koj los sis muab koj tus fev mam pab nrhiav ib tug rau koj puas laib os? Ces koj tus fev los sis tus npawb xov tooj hu li cas os? Sua Vwj na puas yog? Es thov txim ntau, koj tseem kawm ntawv los ua hauj lwm dab tsi os? Tsis kawm puas yog? Zoo siab na, ua tsaug na, thov kom nrhiav tau tus hlub hlub na. Tus muam, koj ne, koj npe hu li cas os? Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Vaj puas yog? Ces tuaj ib hnub tau no nrhiav tau tus hlub tsis tau? Tsis tau los? Thov kom yuav nrhiav tau na yom. Tsis tas li yog koj nrhiav tsis tau no, puas kam muab koj tus fev los sis tus npawb xov tooj rau kuv mam pab nrhiav ib tug rau koj puas laib os? Li cas, yog hais li cas no? Tsuas khwv tau nyiaj tau txiaj xav tau yam twg kom nej khwv tau yam nej nyiam nej xav tau los txhawm rau nej lub neej thiab txuas ntxiv lawm tom ntej. Vab Nauj no yog? Tsis muaj npawb xov tooj los? Hais saib. Txhua tsav txhua yam ntawd lawm yuav tau rov mus vaj mus tsev los kom sawv daws muaj lub Hais ib zaug ntxiv. Tag caij tag nyoog rov qab koom paj tsiab peb caug dua nyob rau lwm xyoo 2020 tom ntej no na. Peb sawv daws tseem vam. Koj npe hu li cas thiab tuaj twg tuaj? Yog xeem Hmoob dab tsi os? Yog xeem Hmoob Yaj. Zoo siab tau paub koj no. Dab tsi li puas kam muab koj tus npawb xov tooj los sis koj tus fev rau hauv no, muaj leej twg pom no thiaj tau hu rau koj. Yog hu li cas no? Kheev lam koj nyiam kuv no puas yog? Tus npawb ne hu li cas? Zoo siab na, ua tsaug na. Tus muam, koj nyob twg tuaj? Los, es koj npe hu li cas, xeem Hmoob dab tsi? Nkauj Lis xeem Lauj puas yog? Tseem kawm ntawv xwb los ua hauj lwm dab tsi os? Li koj puas muaj npawb xov tooj los sis puas muaj Facebook hais rau no yog leej twg pom no xav hu tau rau koj thiab hu lawm os? Nws yog hu li cas? Kaus Lis los? Tsis muaj npawb xov tooj los? Hais li ntxiv saib. Tsaug na. Thov tias kom yuav zoo nkauj li no kom lub tsiab peb caug no nrhiav tau tus hlub hlub thiab kom uas tau raws tus siab xav na. Tus muam koj ne, koj nyob twg tuaj thiab? Nyob Nyab Laj teb tuaj thiab puas yog? Zoo siab tau paub koj na yom. Dab tsi tuaj no tuaj ib yam li tuaj mus nrog lawv noj tsiab peb caug thiab txom lom zem ua si rau ntawm no xwb puas yog? Dab tsi tau los sib ntsib no, koj npe hu li cas thiab xeem Hmoob dab tsi os? Yog xeem Thoj puas yog? Ntxhais xeem Thoj no puas yog? Li ntawd koj puas muaj Facebook los sis puas muaj npawb xov tooj na yom, muab tso rau. Yog li cas no? Kuv tus fev ces sau tias no Neej Thuam Siab no ces laib. Yog li ntawd nej cov phooj ywg na, yog tias leej twg pom no yog xav hu los sis xav hu los ntsib nws los yeej tau no na. Nws tus Facebook yog tias Neej Thuam Siab no na yom, yog tias leej twg pom thiab no hu los rau nws los yeej tau no na yom. Ua tsaug na yom. Nej nyob twg tuaj na? Nyob Thoob Hais yog? Nej yog xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Vwj puas yog? Dab tsi tuaj no puas lom zem thiab os? Lom zem thiab yog? Hnub no puas nrhiav tau tus hlub na? Nco qab nug, yog Hmoob Vwj tab lub npe hu li cas thiab ne? Kiab no puas yog? Yog li neb puas muaj npawb xov tooj los sis puas muaj Facebook muab rau hauv no, yog ib yam li cov phooj ywg leej twg pom los sis lawv xav hu rau neb no lawv thiaj hu laib yom? Yog li cas no? Nkauj Hmoob Tseem Tos no puas yog? Zoo siab na, zoo siab tau paub. Kab hais tias nrhiav kom tau ib tug hlub hlub thiab xyoo no yuav tau tus hlub rau hnub no na yom. Nyob zoo tus muam. Koj nyob no xwb los nyob twg tuaj? Nyob Xam Nyej tuaj yom? Ces hnub no tuaj pov pob no los sis tuaj ua no puas lom zem thiab os? Los, npe hu li cas thiab xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Yaj yog. Li cas puas kam muab npawb xov tooj thiab ua nim no Face rau hauv no, yog tias muaj leej twg ho pom thiab ho xav nrog koj hais lus no lawv thiaj hu laib rau koj. Yog li cas no? Hais dua ib lwm ntxiv saib. Ua tsaug na. Tus muam, tom ntej koj ne, koj npe hu li cas os? Ua Ntxoov xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Yaj yog. Nyob qhov twg tuaj na? Nyob Xa Las puas yog? Tseem kawm ntawv los ua hauj lwm dab tsi os? Tseem kawm ntawv puas yog? Zoo siab tau paub koj, koj puas muaj npawb xov tooj los sis muaj Face tej muab, muaj leej twg pom thiaj hu tau rau koj thiab? Yog li cas no sim hais saib. Hais ib lwm ntxiv saib. Ua tsaug na los.